Paita ning una nga trabaho na to sige lang tag pangitagkuan ani luwi mo po kaya tong pamilya no kung dili ta mangitag trabaho magpuyo ta sa balay diskarte kita bisan unsa lang atong diskartihon para gud kaya tong panagat pero dapat man gyud kinahanglan daghan po kay balo sa mga kagalingon dili kay kuan ra ka dapat diskarte gyud ana ra man na kay dili man tanang panahon imuha may uban unsaon nimo pagdala basta na problema na ka lisod kayo kay dili man gud nimo mahimo ang mga pangandoy dili po ka maglihok higda lang ka kabuuan kinsa may mohatag ng kwarta maghigda lang ka Ginoo ana mga pangandoy taka ra man ka lihok kay sig agad ang swerte kay ang swerte dili man na kun kailangan lihok man ka ay tuwa na kabuslot-buslot na mga na akong sulpan sa Pinaspasay ana ra na kinabuhi dili man nimo kailangan seryosohon dapat tanan nimong ginabuhat enjoy ka ayaw pag paminaw na lang tao paminaw ay mong kaugalingon kay ikaw nagdala sa mong kaugalingon matulog ka mag-ambo ka kunya pag mata nimo di pa ka dayon bangon dapat bangon na sugdan nimo sayo para sayo pag mahuman kana ra gud ikaw ra mang nagdala sa imong kagalingon desisyon ni imong kagalingon ayaw sige paabot sa mga tao nga matag sa imong kuan ay dili ayaw ani sama na ako ano diskarte ra gud gyapon hinahinay ra gud ta pero pasensya naman sa akong video ha kay paspas lagi para madali pa ana ra gud na dili pa man ta kay kabalo kamo kung tuluan ko ninyo unsaon pagdagan sa ingon ani nga sitwasyon kapait lagi ni ana man sila kanada kwarta diri ra ta ano bukat kay itong welding machine ba giatay kayo diri na gid akong ganahan sa tanan kanang manglimpyo na gud ta padulong uli na ba